Baik, salam sejahtera dan selamat pagi kepada semua pelajar tingkatan 5 SMP Manak. Oke, saya Cikgu Jason. Kita bertemu lagi kembali di satu video pembelajaran yang Cikgu buat ini, khasnya untuk kamu ya. Oke, jadi pada hari ini kita akan sambung dengan bab 6, yaitu masih lagi di bawah nisbah dan graf fungsi trigonometri. Jadi semua pelajar dikehendaki untuk keluarkan buku teks, sama-sama kita belajar tajuk yang kita akan masuk pada hari ini ya. Baik, ada dua tajuk kecil yang Cikgu akan masuk pada hari ini, yaitu yang pertama di muka surat 180. Kamu boleh buka buku teks kamu dan buka muka surat 180, yaitu bagaimanakah menentukan nilai sinus, kosinus, dan juga tangent bagi sudut dalam sukuan 2, 3, 4 yang sepadan dengan sudut 30, 45 derajat, dan 60 derajat. Oke, manakala tajuk yang kedua pula kita akan perhatikan bagaimanakah untuk menentukan sudut apabila nilai sinus, kosinus, dan tangent sudut dia diberikanlah. Oke, baik, tanpa melengahkan masa kita terus sahaja buka buku teks kamu. Oke, baik. Sebelum kita teruskan, ini adalah tajuk di muka surat 179. Oke. Muka surat 179, pastikan kamu keluarkan buku teks semasa kita masuk ke tajuk yang ini ya. Baik, muka surat 179 ini adalah tajuk yang telah kita pelajari pada minggu yang lepas. Oke, jadi Cikgu ingin membuat sedikit ulangan sahajalah untuk ingatkan kamu tentang apa yang telah kita belajar. Oke, baik, kita akan bincangkan secara ringkas apa yang telah kita pelajari contoh 4. Oke, yaitu ketika itu ya kita sudah belajar bagaimana cara untuk menentukan nilai. Oke, kalau kamu masih ingat untuk menentukan nilai itu, oke, kita kena tekan kalkulator. Oke, tekan kalkulator nilai sudut rujukan sepadan dan barulah kita boleh dapat jawaban akhirnya. Kan? Oke, kita tekan kalkulator, nilai sudut rujukan sepadan tersebut. Terus kita akan dapat jawaban. Dan sebenarnya langkah demi langkah dia ialah pertama sekali contoh dia ini adalah sin 104 derajat. Pertama sekali apa yang kita kena buat? Akarkan graf yang ringkas seperti ini. Di manakah 104 derajat itu berhenti? Oke, kemudian kita buat satu garis lurus. Oke, tentukan apakah sudut rujukan sepadan. So, dalam contoh ini sudut rujukan sepadan dia adalah 180 derajat. Tolak dengan 104 darjah, maka kita akan dapat 76 darjah. Kalau kamu masih ingat, sudut rujukan sepadan ini Cikgu pernah ceritakan kepada kamu, ianya melekat pada paksi X kan? Oke, sudut-sudut yang melekat pada paksi X, dan ianya wujud di ke semua 4 sukuan. Oke, ada 4 sukuan semuanya ya, yang melekat pada paksi X tersebut, yaitu sudut yang kurang daripada 90 darjah. Oke, dan macam mana boleh dapat positif, negatif yang ini kita juga telah tengok. Oke, semasa kita lukiskan sudut 104 darjah ini, perhatikan di mana ia berhenti. Oke, tentukan di mana sukuan dia berhenti. Untuk contoh case ini, oke, dia berhenti pada sukuan yang kedua. Oke, maka yang kita cari di sini adalah sin. Oke, di sukuan kedua ini, kalau kamu masih ingat, sukuan pertama semua positif, sukuan kedua sin sahaja yang positif. Maka sebab itu di sini kenapa ianya kita letakkan positif di hadapan. Oke. Kemudian kita cari sudut rujukan sepadan, oke, yaitu 76. Barulah kita tekan kalkulator sin 76 darjah, maka kita akan dapat jawaban ini. Oke, untuk contoh lain kita juga sudah bincang contoh dia yang ini. Oke, kita lukis dahulu di manakah tangent 318 darjah 17 menit. Oke, lukis dan ianya berhenti di sukuan keempat. Oke, apabila ianya berhenti di sukuan keempat, kita tahu bahwa di sukuan keempat ini hanya cos sahaja yang positif. Maka kita tambahlah nilai negatif di hadapan awal-awal. Oke, dan kemudian apa yang kita buat? Kita cari pula dia punya sudut rujukan sepadan. Kita ingat ianya melekat pada paksi X sahaja. Oke, melekat pada paksi X saja. Oke, sudut kecil yang melekat pada paksi X yaitu kurang daripada 90 derajat. Macam mana mau cari? Kalau kita sudah tahu yang ini adalah 318 derajat, 17 menit, kita tolakkan sahaja dengan 360 derajat untuk dapatkan sudut alfa ataupun sudut rujukan sepadan inilah. Dan kita masukkan di sini, kemudian tekan kalkulator,
tangent 41 darjah 43 minit, maka kita akan dapat jawapan. Oke. Baik, itu yang telah kita pelajari pada pembelajaran yang lepas. Oke. So, soalannya, bagaimana pula sekiranya cikgu minta kamu selesaikan soalan, oke, di sini kamu tekan calculator kan? Coba selesaikan soalan ini tanpa menggunakan calculator. Oke, sudah tentu yang sangat-sangat susah untuk kamu lah kalau tidak guna calculator kan? Oke, baik. Sebenarnya ada, kalau masa cikgu belajar dulu, yes, boleh kita kita rujuk buku sifir. Oke, 4 angka dahulu. Memang boleh. Oke, tapi untuk kamu, kita akan belajari bagaimana caranya untuk mencari nilai, oke, tanpa menggunakan calculator bagi beberapa sudut tertentu. Ini dia tajuk yang kita akan masuk hari ini. Oke, bagi cikgu anggap 3 sudut ini adalah special angles, yaitu sudut-sudut istimewa lah. Kenapa cikgu panggil dia sudut istimewa? Sebab kita boleh cari nilai cos, sin, dan tangent bagi sudut 30, 45 darjah, dan 60 darjah tanpa merujuk kepada calculator. Itu yang kita akan belajar pada hari ini. So, coba kita perhatikan. Di sebelah kanan buku teks kamu ini di muka surat 180 ya. Sebelah kanan di sini kamu boleh lihat kotak memori. So inilah yang kamu kena ingat. Nanti juga akan jelaskan sebentar nanti. Dan jadwal inilah yang sebenarnya kamu kena hafal lah, kena hafal. Tapi nanti juga akan jelaskan macam mana ada caranya untuk kamu fahami jadwal ini. Dengan sendirinya kamu boleh buat. So kalau kamu perhatikan jadwal ini, sin bagi theta 30 darjah, nilai dia adalah 1/2. Sin 60 darjah, nilai dia adalah punca 3/2, manakala sin 45 darjah, nilai dia adalah 1/punca 2. Manakala cos theta pula, cos 30 darjah, jawabannya adalah punca 3/2, cos 60 darjah, jawabannya adalah 1/2, dan cos 45 darjah, jawabannya ialah 1/punca 2. Kamu bolehlah hafal kalau kamu dapat. Jadwal ini sangat penting untuk kamu menjawab soalan yang akan kita bincangkan sebenarnya nanti, yaitu tanpa menggunakan kalkulator saintifik untuk jawab soalan. Tanpa melengahkan masa, kita akan teruskan kepada soalan contoh yang kelima. Baik. Soalan ini, kalau kita perhatikan, tanpa menggunakan kalkulator saintifik, tentukan nilai bagi setiap yang berikut berdasarkan sudut rujukan sepadan. Pertama sekali, kalau kita perhatikan, apa langkah pertama yang kita buat sebelum ini? Kita akan bincangkan sebentar lagi ya. Coba ambil dahulu soalan ini. Baik. Kita akan pergi kepada soalan yang pertama. Tanpa menggunakan kalkulator saintifik, tentukan nilai bagi setiap berikut berdasarkan sudut rujukan sepadan. Baik. Kalau kamu masih ingat sebelum ini yang kita belajar, pertama sekali apa yang kita buat? Cos 150 darjah ini adalah sama dengan, apa yang kita buat? Kita coba lakarkan dahulu kan. Graf ini, dan 150 darjah tuh kemana dia jalan sampai di sini. Kemudian inilah 150 darjah. Kita gariskan. Langkah yang kedua apa yang kita buat? Kita tahu bahwa 150 derajat ini dia berhenti di sukuan yang kedua, dan sekarang yang kita sedang bincangkan ini adalah cos. Jadi di sukuan yang kedua kita tahu, kita sudah belajar S, T, K. Kalau mau senang ingat, saya suka tengok kartun. Saya suka tengok kartun. Baik. So, untuk cos di sukuan yang kedua, dia berhenti di sukuan kedua, maka kita tahu bahwa hanya sin sahaja yang positif pada sukuan kedua, maka teruslah kita tahu bahwa untuk cos dia negatif. Keluarkan tanda itu awal-awal. Baik. Jadi apa yang kita mau tentukan di sini adalah sudut rujukan sepadan, sama sahaja dengan apa yang kita sudah pelajari sebelum ini. So, sudut rujukan sepadan dia di sini adalah 30 darjah, betul?
Kalau 30 darjah, arti dia di sini adalah dia akan jadi cos 30 darjah. Oke. Jadi bagaimanakah cara untuk kita mau tahu, berapakah nilai bagi cos 30 darjah ini tanpa menggunakan kalkulator? Oke. Baik, apa yang kita akan buat? Oke. Sebentar ya. Oke, kalau kita perhatikan jadwal ini. Nampak jadwal nih? Oke. Cikgu akan coba cropkan yang ini. Oke. Untuk cos 30 darjah di soalan yang tadi ya. Oke, cos 30 darjah rujukannya adalah, jawabannya adalah sama dengan punca 3/2, betul? Oke, punca 3/2. Maka Maka apa yang kita buat di sini, kita hanya letakkan jawabannya. Oke, negatif kita kekalkan. Kita tulislah punca 3/2. Maka itulah jawabannya. Oke. So, sangat penting untuk kita tahu dia punya nilai dalam jadwal tersebut. Oke, so tanpa menggunakan kalkulator tapi kita menghafal. Oke, kita menghafal. Itu masalah dia kan untuk kamu. Oke, tidak apa. Pelan-pelan. Kita coba lagi soalan B. Oke, untuk soalan B, tangent 225 darjah. Oke, baik. Langkah yang pertama, kita akarkan graf. Oke, lepas itu kita tahu di sini semua. Oke, sin, saya suka tengok kartun. Oke, so 225 darjah ini dia berhenti di sebelah mana? Oke, lukis. Jalan, 90 sudah sampai. Jalan lagi, 180 sudah sampai. Jalan lagi, adakah kita sampai di sini? Tidak, kita berhenti di sini, tengah-tengah. Oke, kenapa? Sebab sampai di sini dia akan jadi 270 darjah. Oke, so kita gariskan, maka inilah sudut kamu, 225 darjah. Baik, so bagaimana cara untuk kita mencari nilai 225 darjah tanpa menggunakan kalkulator ini? Oke, sekali lagi, sukuan pertama, kedua, ketiga. Dia berhenti di sukuan ketiga yang mana hanya positif untuk tangent. Maka tanda di sini adalah positif. Oke, langkah yang kedua, kita salin balik tangent di sini. Kemudian kita tengok pula dia punya sudut rujukan sepadan. Macam mana nih kalau berada di sukuan ketiga? Yang ini kan kita mau tengok sudut rujukan sepadan dia. Jadi macam mana kita mau cari? Oke, ingat yang melekat pada paksi X. Ini adalah sudut rujukan sepadan dia. Jadi macam mana kita mau tahu berapa nilai rujukan sudut sepadan dia nih? Oke, sangat senang untuk tahu sudut berada di sini. Kita ambil sudut 225 darjah. 225 tolak dengan 180. Oke. Maka akhirnya kita akan dapat 45 darjah. Oke. 45 darjah. Baik. So, apa yang kita buat? Kalau dia cakap guna kalkulator, tekan saja kalkulator kan. Tapi soalan dia cakap tidak mau. Oke. Kita kena gunakan nilai-nilai tanpa menggunakan kalkulator itu kita kena cari dia punya nilai. Oke, baik. Satu perkara. Cikgu, macam mana soalan tahu kita guna kalkulator ataupun kita tidak guna kalkulator untuk jawab soalan ni? Oke, baik. Tengok jawapan ni. Biasanya kalau kalkulator kita tekan cos 30 darjah, dia akan bagi kita titik perpuluhan. Betul? Oke. So, kalau kamu bagi jawapan dalam bentuk titik perpuluhan, maka jawapan kamu itu telah salah. Oke. Jadi jawapan yang sepatutnya adalah bentuk pecahan. Oke. Dan mesti perlu ditulislah. Kalau yang berkenaan yang ada punca kuasa, kena tuliskan punca kuasa dia. Kalau yang tidak ada, boleh biarkan. Oke. So, itulah dia punya petunjuk macam mana kamu kira sama ada melalui kalkulator ataupun bukan melalui kalkulator. Boleh tahu So, jangan cuba-cuba. Oke, baik. Jadi, so tangent 45 darjah, apa yang kita kena buat? Oke, kita kena rujuk balik jadwal tadi. Oke, mana sudah jadwal tadi? Kita tengok balik. Kita cari, ingat, kita cari tangent 45 darjah. So, di sini tangent 45 darjah, nilai dia berapa? Sama dengan 1. Oke, jadi
Untuk jawaban tadi, apa jawabannya? So kalau tangent, kalau tangent 45 derajat tadi 1, jadi jawabannya adalah positif, tapi kita tidak tulis 1 lah. So inilah jawabannya. Oke. Jadi untuk soalan C pula. Oke, untuk soalan C kita buat di sini tepi. Oke, soalan C, sin 300 darjah. Oke, macam mana cara untuk mencari sin 300 darjah ini? Sama juga, lukiskan graf dahulu. Jalan sampai jumpa 300 darjah. Oke, berhenti. Dia berhenti di sukuan yang keempat, dan sukuan yang keempat ini saya suka tengok kartun. Hanya cos sahaja yang positif. Oke, jadi gariskan. Kita tahu bahwa cos sahaja yang positif. Jadi di sini sin. Oke, masalahnya sin. Kamu guna sin. Jadi kita kena tulislah. Oke, dia akan jadi begini. Dia akan jadi negatif sin, sebab hanya cos sahaja yang bertaktah di sini untuk jadi positif. Untuk lain-lain tuh sin kah tangent, dia jadi negatif. Jadi negatif sin berapa? Oke, nih 300 derajat. Macam mana kita mau buat kalau sudut rujukan sepadan nih? Oke, sudut rujukan sepadan, ingat dia melekat pada ini. Oke, pada paksi X. Inilah yang kita mau cari. Jadi macam mana kita mau cari sudut rujukan sepadan ini? Oke, dengan mengetahui bahwa bulatan besar tuh, sudut besar itu adalah 300 derajat. Yang ini macam mana mau cari? Apa nih? Ada ide macam mana? Oke, kita tahu bahwa satu bulatan besar ialah 360 derajat. Maka kita tolak sahaja dengan bulatan 300 derajat ini. Kita akan dapat yang ini, sudut yang kecil tuh. So, jawabannya adalah 60. Oke, ini adalah sudut rujukan sepadan kita. Baik, maka kita akan dapat negatif sin 60 derajat. Oke, baik. Cara mau tekan kalkulator, oke, kamu boleh tekanlah, tapi ingat, kamu akan dapat titik perpuluhan. Soalan ini dia cakap tanpa menggunakan kalkulator saintifik. Oke, tanpa. Jadi mesti dalam bentuk pecahan lah. Oke, baik, yang ini cukup padam dahulu. Oke. Baik. So, negatif sin 60 derajat. Macam mana cara mau cari? Oke, rujuk balik jadwal tersebut. Oke. Rujuk balik jadwal tersebut. Mana sudah jadwal tersebut? Ini dia. Oke. So, sin 60 derajat. Kan? Sin 60 derajat yaitu punca kuasa 3 per 2. Jadi, punca kuasa 3 per 2 kita tulislah di sini. Oke, sini. So, punca kuasa 3 per 2. Tarik turun negatif ini. Maka kamu akan dapat jawaban akhir. Oke, baik. So, kita rujuk balik buku teks. Kamu boleh tengok. Oke, ada contoh, ada penyelesaian yang diberikan di sana. Sebenarnya inilah penerangan dia. Oke, bagaimana kamu boleh dapat jawaban seperti yang dalam buku teks tersebut. Ini dia. Oke, baik. Satu masalah besar, mungkin pelajar akan cakap, Cikgu, Allah matilah, macam mana lah ni, Cikgu mau hafal jadwal ni, susah pula tuh, banyak dia punya ni, pecahan-pecahan. Oke, baik, tidak apa. Cikgu akan ajarkan kamu bagaimana cara untuk menulis nilai-nilai bagi sudut-sudut special angles nih. Oke, ataupun sudut-sudut istimewa deh. Kita perlu tentukan apakah sudut bagi sin, cos, tangent untuk sudut-sudut 30, 45, dan 60 derajat. Oke, jadi bagaimanakah cara untuk kita tentukan apakah nilai bagi sin 30, nilai bagi sin 60 dan 45 derajat ini ialah kita hanya perlu hafal dua gambar saja sebenarnya. Kita akan bincangkan macam mana untuk dapatkan 60 dan 30 derajat ini dahulu. Apa yang kita kena buat? Kamu hanya perlu hafal satu segitiga sama sisi.
Maaf, lihat tidak berapa lurus. Oke, satu segitiga sama sisi. Oke, kalau sama sisi, oke, inilah keadaannya kan. Oke, segitiga sama sisi yang kamu kena hafal itu, sisi dia panjang dia bernilai 2 cm, 2 dan 2. Oke, ini segitiga umum yang kamu kena hafal. Baik, dalam suatu segitiga ini, kalau kita perhatikan, kalau cikgu bahagikan segitiga ini kepada dua bahagian yang sama rata. Maka kalau kita tengok, kita bagikan dia kepada dua bahagian, di sebelah sini adalah 90 derajat, sisi sebelah sini adalah jadi 1, dan sebelah sini jadi 1. Betul? Baik. Cikgu akan keluarkan gambar raja segitiga tersebut. Yang ini dia akan jadi begini. Saya ingatlah pula. Itu apa? Cikgu lukis balik. Udah bagus sedikit lah. Baik. Sini 90 derajat dan sini panjang dia 2, sini 1. Baik, dalam suatu segitiga itu, kalau sama sisi itu, sudut di sebelah sini adalah 60 derajat. Sudut dalam pedalamannya. Sini pun 60 derajat. Dan di sini pun 60 derajat. Betul? Baik. Kalau 60 derajat di atas ini kita bagi kepada 2, ianya akan jadi berapa? Jadi 30 derajat. Dan di sini kekal pula sama dengan 60 derajat. Baik, sekarang kita coba perhatikan. Apa yang kita coba buat? Kita coba lengkapkan dahulu panjang sisi sebelah sini. Bagaimana cara untuk mencari panjang sisi sebelah sini? Baik. Kalau kamu perhatikan, ini merupakan suatu segitiga bersudut tepat 90 derajat. Maknanya, untuk mencari sisi sebelah sini, kita boleh guna teorem Pythagoras. Baik, untuk mencari nilai sisi di sebelah sini dengan menggunakan teorem Pythagoras, macam mana kaedahnya? Masih ingat? Kalau cikgu mulakan daripada basic lah. Sisi sini, katakan kita letakkan dia sebagai X lah. Jadi formula untuk teorem Pythagoras itu, kalau kamu perhatikan, ini adalah hypotenuse. Maka ianya akan jadi 2 kuasa 2 sama juga dengan hypotenuse. 2 kuasa 2 sama juga dengan X kuasa 2 tambah 1 kuasa 2. Kan? So, sekarang kita mau cari sisi di sini, kita pindahkan yang ini ke sebelah. Maka kita akan dapat 4, yaitu 2 kuasa 2 jadi 4. Tambah 1 ini, 1 kuasa 2 jadi 1. Bawa ke sebelah sini, maka kamu akan dapat negatif 1. Yaitu X kuasa 2. Jadi jawabannya sama dengan 3, betul? Baik. Kemudian macam mana kita mau, apa yang kita akan buat dengan kuasa 2 ini? Bawakan ke sebelah, dia akan jadi songsang, maka dia akan jadi punca 3. Jadi berapakah panjang sisi sebelah sini ini? Panjang sisi sebelah sini sebenarnya adalah punca 3. Itu dia. Baik. Ingat, langkah pertama, hafal segitiga sama sisi ini dengan panjangnya 2, 2, 2. Langkah kedua, belahkan. Belahkan segitiga ini kepada dua bahagian yang sama, maka kita akan dapat segitiga bersudut tepat di sini. Dan langkah yang ketiga, ini dia. Kalau kita perhatikan. Kalau kamu masih ingat formula so, kah, tuah. Formula ini adalah untuk membantu kamu melihat bagaimana cara untuk mencari sin theta dengan berdasarkan kepada sisi-sisi sebuah segitiga. Yaitu so sama juga dengan S ini adalah sin theta sama dengan O opposite bertentangan dan H hypotenuse. O itu ialah opposite. Manakala K pula adalah sin theta. K adalah cos theta. Coba padamkan dulu. Cos theta sama dengan adjacent, bersebelahan.
bahagi hypotenuse. Dan akhir sekali yaitu tangent theta sama dengan O opposite bahagi dengan adjacent, bersebelahan. Okay, so adjacent ini maksudnya bersebelahan, manakala O itu adalah opposite, bertentangan. Baik, kalau kita lihat, kita ambil sudut 30 darjah ini dahulu untuk mengisi 30 darjah di sini. Apakah nilai sin 30 darjah, cos 30 darjah, dan tangent 30 darjah? Baik. Untuk sin, kalau kita lihat sin 30 darjah, untuk sin 30 darjah, formula dia adalah bertentangan hypotenuse. So, bertentangan berapa nilai dia? 1. Dan hypotenuse berapa nilai dia? 2. Maka di sini jawabannya adalah 1/2. Senang bukan? Baik. Lepas itu kita coba perhatikan macam mana pula dengan cos. Untuk cos, formula dia adalah bersebelahan hypotenuse, adjacent hypotenuse. So, merujuk kepada 30 darjah juga, kita buat yang ini 30 darjah. Formula dia adalah bersebelahan, sudut 30 darjah di sini, sisi bersebelahan dia adalah punca 3, hypotenuse per 2. So, untuk cos, punca 3 per 2. Itu sahaja. Manakala tangent pula macam mana? Tangent bertentangan, opposite, adjacent, bersebelahan. So sisi bertentangan, sebelum itu cuba padamkan dulu. Bertentangan mana dia? Masih lagi merujuk kepada 30 darjah, sini 30 darjah. Masih kita rujuk 30 darjah. So bertentangan, satu bersebelahan, yaitu punca 3. Jadi jawaban di sini adalah 1 per punca kuasa 3. Begitu saja. Macam mana pula dengan 60 darjah? Baik, kalau kita lihat segitiga ini, dia tidak ada 45 darjah. Kemudian nanti baru kita cari 45 darjah ya. Untuk 60 darjah yang ini, kita rujuk pula yang di sini. So, untuk 60 darjah sini, ini adalah sisi bertentangan. Ini ada sisi bersebelahan ya. Dan ini adalah hypotenuse ya. Kita kena tahu yang itu. Baik, sekali lagi, kena sin 60 darjah. Coba perhatikan, sin 60 darjah. So formula dia adalah bertentangan hypotenuse. Mana sisi bertentangan dia? Ini bertentangan, yaitu punca 3. Punca 3 per dengan hypotenuse. Hypotenuse adalah 2. Jadi per dengan 2. Itulah jawapan nilai bagi sin 60 darjah. Manakala cos 60 darjah pula, coba kita perhatikan. Formula untuk cos yaitu ini, bersebelahan hypotenuse. Sisi bersebelahan yaitu 2. Ini adalah punya hypotenuse. Baik. Bersebelahan yaitu 1 per hypotenuse yaitu 2. Maka di sini adalah 1 per 2 lah. Manakala akhir sekali tangent 60, tangent formula dia ialah bertentangan bersebelahan. Sisi bertentangannya adalah punca 3 dan sisi bersebelahan dia adalah 1. So jawapan dia di sini punca 3 per 1 ataupun kita tulis saja punca 3. Itu cara-cara bagaimana untuk kita dapatkan 30 darjah dan 60 darjah. Kamu boleh ulangi video ini nanti ya. Kalau kamu tidak berapa ingat. Baik. Kita tengok. Ini dah. Nampak? Tidak berapa. So, itulah cara macam mana dapat 1 per 2 di sini. Punca 3 per 2 dan 1 per punca 3. Seterusnya untuk 60 darjah yang kita cari tadi. Punca 3 per 2 untuk sin 60
cos 60 1/2 dan tangent 60 adalah punca 3. Oke. Baik. Seterusnya, macam mana pula kita mau cari 45 darjah di sini ini? Oke, baik. Baik, untuk mencari nilai bagi 45 darjah pula yang ini, segitiga yang kita perlu hafal adalah suatu segitiga yang bersudut tepat. Oke, segitiga bersudut tepat. Oke, ini 90 darjah. Oke, sisi-sisi bagi segitiga ini, oke, di sini sama juga dengan 1. Yang ini pun juga sama dengan 1. Jadi di sini adalah 90 darjah. Oke, kalau suatu segitiga bersudut tepat yang mana dua sisi dia adalah sama panjang, maka di sini berapakah sudutnya? Oke, jumlah sudut pedalaman bagi suatu segitiga itu adalah 180 derajat. Sini sudah 90 derajat. Kalau sini sudah sama sisi, maka sudah tentu di sini adalah 45 derajat. Dan di sini juga adalah 45 derajat. Oke, baik. Sekarang kalau kita perhatikan, apakah nilai bagi sisi sebelah sini? Oke, sekali lagi kita gunakan teorem Pythagoras. Oke, sisi di sebelah sini adalah sama juga dengan kita andaikan dia adalah X. Oke, sisi hypotenuse. Kuasa 2 sama juga dengan kuasa 2 1 kuasa 2 tambah 1 kuasa 2. Oke, dan akhirnya jawabannya kita akan dapat 1 kuasa 2 ialah 1 tambah 1 lah kan. Jadi jawabannya adalah 2. Oke, jadi akhir sekali macam mana kita mau hilangkan kuasa 2 ini? Kita puncakan sahaja dia punya jawaban. Oke, dalam ini mungkin susah sih kita paham. So, X akhirnya kita akan dapat punca 2 lah. Oke, maksudnya di sebelah sini ini, panjang dia adalah punca 2. Maka kita tulis ya. Ini nanti kamu boleh coba sendiri. Oke, jadi kita tahu sudah bahwa sisi sebelah sini ini adalah punca 2. Oke, jadi sekarang di sini adalah 45 darjah. Untuk dapatkan nilai sin cos tangent 45 darjah, kita boleh rujuk mana-mana satu sudut pun sama. Oke, boleh juga. So, kita ambil ini sebagai rujukan lah, 45 darjah. Jadi, untuk sin, apa formula untuk sin? Bertentangan hypotenuse, yaitu bertentangan, ini sisi bertentangan, hypotenuse, ini sisi dia. Yaitu jawaban dia untuk sin 45 darjah adalah 1 per punca 2. Oke, bertentangan hypotenuse. Oke, manakala cos pula, formula dia adalah bersebelahan hypotenuse, maka 45 darjah bersebelahan, sisi bersebelahannya adalah 1, yang ini, hypotenuse, yaitu punca 2, yaitu sama juga 1 per punca 2. Oke, baik. Lepas tu yang terakhir, tangent theta. Tangent theta, opposite over adjacent, yaitu bertentangan bersebelahan. So, mana sisi bertentangan, mana sisi bersebelahan? Coba kita perhatikan. Bertentangan, nilai dia adalah 1, bersebelahan, nilai dia pun 1. Jadi, 1 bahagi 1, kita tulis 1 juga jawabannya. Jadi, kesimpulan dia di sini, kamu hanya perlu hafal satu gambar raja yang mana kita pecahkan kepada gambar raja kecil ini, yaitu suatu segitiga bersudut tepat, dan dua gambar raja sahaja yang perlu kamu hafal. Untuk dapatkan jadwal seperti tadi. Dan kalau kamu biasa akan buat latihan macam mana untuk dapatkan nilai-nilai bagi sudut ini, tidak sampai pun 5 menit. Untuk kamu untuk dapatkan semua nilai ini bagi membantu kamu menjawab soalan yang tanpa melibatkan penggunaan kalkulator. So ini coba kamu bandingkan semuanya sama. Baik, itu adalah tajuk bagaimanakah menentukan nilai sinus, kosinus, dan tangent bagi sukuan 2, 3, 4 yang sepadan dengan 30, 45, dan 60 darjah. Baik. Seterusnya, apa yang cikgu akan masuk ialah tajuk
Satu lagi tajuk, yaitu bagaimanakah Anda menentukan sudut apabila nilai sinus, kosinus, dan tangen tersebut diberi. Oke, ini lagi satu tajuk yang baru kita akan masuk. Oke, biasanya apa yang kita buat? Biasanya kita kena bagi nilai bagi theta. Contoh dia sin 103 darjah, berapakah nilai dia? Yang ini dia bagi sin theta dan dia bagi nilai dia. Soalan dia, berapakah nilai theta? Sudut itu berapa? Oke, baik. Kamu boleh lihat contoh ini kemudian. Cikgu akan terangkan bagaimana untuk dapatkan jawabannya. Oke, jadi kita ambil dahulu contoh ini. Baik, oke, coba kita perhatikan untuk soalan yang pertama. Oke, yaitu soalan E. Oke, untuk soalan E diberi sin theta sama dengan 0,6157. Oke, dan sudut-sudut theta ini adalah daripada 0 hingga 360 derajat. Maka hitungkan sudut theta. Oke, theta yang dia suruh cari, bukan nilai yang dia suruh cari. Terbalik sudah. Oke, kali ini dia bagi nilai, dia suruh kita cari theta. Baik, apa yang perlu kita buat? Oke, pertama sekali, langkah yang paling pertama ialah kita kena tentukan. Coba tengok, sin theta, jawaban bagi nilai dia adalah positif di depan, betul? Oke, maka apa yang perlu kamu buat? Langkah yang pertama, lakarkan gambar raja. Oke, gambar raja sukuan ini. Oke, baik. Saya suka tengok kartun. Oke, baik. Untuk positif, sukuan yang positif, kalau kamu perhatikan ada dua sukuan yang positif. Satu sukuan yang pertama, yang kedua adalah sukuan yang kedua. Oke, maka kita buat satu garis begini. Oke, di sukuan-sukuan yang positif untuk sin. Oke, boleh paham ya? Baik. Seterusnya, apa yang kita buat? Kita kena lihat untuk mencari theta ini, untuk mencari theta ini, apa yang kita kena buat? Kita kena pindahkan sin ke sebelah. Apabila kita pindahkan sin ke sebelah, maka dia akan jadi songsang. Oke, macam mana dia akan jadi songsang? Daripada sin, dia akan jadi sin songsangan bagi nilai 0,6157. Kita kurungankan nilai ini. Oke, baik. Kenapa dia terbalik, cikgu? Oke, sama juga kalau kita pindahkan positif jadi negatif, pindahkan negatif jadi positif, pindahkan darab jadi bahagi, pindahkan bahagi akan jadi darab lah. Oke, maka kita akan dapat sin songsangan 0,6157. Oke, baik. Apa yang kita buat? Kita guna kalkulator kita. Oke, mana sudah kalkulator cikgu nih? Oke, kalkulator ini. Apa yang kita buat? Coba tengok di sini. Untuk dapatkan nilai sudut, bagi sin songsangan 0,6157, kita tekan shift, kita tekan sin. Dia akan keluar begini. Sama kan? So, kita type lah 0,6157 dan tutup kurungan. Baik. Coba perhatikan berapakah nilai dia. Kita akan dapat nilai dalam sudut 38 darjah. Kita tulislah 38 darjah di sana. Baik. Ingat kelas, satu perkara yang penting di sini, sudut 38 darjah yang kamu dapat dari kalkulator ini sebenarnya adalah sudut rujukan sepadan. Masih ingat? Ataupun alfa yang melekat pada paksi X. Jadi, dalam graf yang telah kamu lakarkan tadi itu, sudut itu berada di sebelah sini, 38 darjah, dan berada di sebelah sini, 38 darjah. Arti dia, sudut yang kamu akan dapat nanti ini ada dua. Sebab dia berada di dua sukuan yang berbeza. Baik, apabila sudut yang kamu dapat itu dia berada di sukuan pertama, ini kebetulan dia berada di sukuan pertama, maka ambil terus, theta sama juga dengan 38 darjah. Ingat apabila ini berada di sukuan yang pertama. Baik. Untuk yang berada di sukuan kedua, ingat ini adalah sudut rujukan sepadan. Jadi, macam mana mau cari sudut
bagi yang kedua ini, yang berhenti di sini. Jadi kita tahu, oke, apa yang kita buat? Kita lakarkan sudut tersebut, dia sampai di sini saja kan. Ini untuk rujukan yang di sukuan yang kedua. Oke, baik. Apa yang kita kena buat untuk sudut yang kedua di sini? Ialah kita kena cari yang anak panah biru nih, sudut anak panah biru nih. Macam mana cara saya mau cari sudut di sini? Oke, dengan mengetahui bahwa maklumat yang ada di sini adalah sebelah sini sudut rujukan sepadan dia itu 38 derajat. Macam mana? Senang saya kan? Kita ambil saja 180 derajat tolak 38 derajat. Oke, so kita akan dapat 42 derajat. Oke, kita akan dapat 142 derajat. Oke, begitu. Boleh paham? Oke, juga harap kamu boleh paham. Oke, itu untuk soalan yang E. Oke, kamu boleh rujuk ke buku teks. Macam mana dia boleh dapat? Ini, jawabannya nih. Oke, kenapa dia mau tolak? Oke, baik, ingat. Yang apabila E-nya berada di sukuan yang pertama, dapat jawaban. Terus ambil saja jawaban itu sebagai jawaban pertama. Yang ini kamu kena kira. Oke. Oke, baik. Kita coba pula contoh yang kedua. Contoh yang kedua kita buat di sebelah sini ya. Contoh B. Yaitu cos theta sama dengan negatif 0.4226. Oke, baik. Oke, untuk yang ini langkah yang pertama juga sudah bagi tahu. Oke, lakarkan gambar raja sukuan ini. Oke, kamu boleh buat dua gambar raja sebenarnya. Sebab kita tahu jawabannya memang ada dua. Mesti ada dua. Oke, baik. Memandangkan ini adalah sukuan yang, nilai yang negatif untuk cos. Di manakah sukuan-sukuan yang negatif untuk cos? Saya suka tengok kartun. Oke, so ini adalah positif untuk sin. Oke, so sukuan di sebelah sini adalah negatif untuk cos. Kita lakarkan satu garis. Kan? Mana lagi sukuan yang negatif untuk cos? Kita tengok lagi gambar raja di sebelah sini. Kita guna yang ini. Ataupun guna gambar raja yang sama pun boleh. Mana-mana saja. Oke, untuk contoh ini, coba di gambar raja yang berlainan. Di mana lagi kawasan yang negatif untuk cos? Semua positif. Sin ini sudah settle. Di sebelah sini macam mana? Yes, di sebelah sini negatif untuk cos. Di sini yang sukuan keempat ini positif untuk cos. So, kita dapat sudah dua garisan ini. Sama seperti contoh yang kita bincangkan sini tadi itu. Oke? Baik, lepas itu apa langkah dia? Kita buat lakaran sudut rujukan sepadan. Oke? Baik, seterusnya apa yang kita buat? Oke, untuk mencari theta, kita pindahkan sahaja cos, maka dia akan jadi kosongsangan bagi nilai. Jangan ambil negatif ini di dalam. Oke, negatif ini adalah tanda di mana sukuan dia berada. So, 0.4226. Oke, lepas itu kita akan tekan calculator. Oke. Padam yang ini, shift cos pula. Shift cos 0.4226. So, jawabannya adalah 65 derajat. Nampak kan? Oke. Maka jawabannya di sini sama juga dengan mana sudah nih? Oke, 65 derajat. Oke, ingat, yang ini adalah sudut rujukan sepadan. Oke. Jadi, kalau di sini sudut rujukan sepadan kamu 65 derajat dan di sini 65 derajat, berapakah sudut-sudut bagi theta? Baik, tadi cikgu cakap kalau dia terkena pada sukuan yang pertama, ambil terus jawaban settle. Ini dia berada di sukuan kedua. Jadi macam mana? Mau tahu sudut tuh? Sudut tuh di mana dia berada? Oke, sudut itu dari sini sampailah sini. Ingat, 65 ini hanyalah rujukan. Oke, sebab itu dia dipanggil sudut rujukan sepadan. Oke, baik. So, dari sini sampai di sini berapa derajat? Itulah jawabannya. Oke, jadi bagaimana mencari yang sudut yang biru ini? Ambillah 180 derajat, tolak dengan 65 derajat. Akhirnya kamu akan dapat berapa nih? 15 derajat. Jawaban yang pertama.
jawaban yang kedua di sebelah sini. Oke, so dia mesti bermula daripada sini. Jalan sampai di sini. Oke, baik. So, jawaban untuk sudut yang kedua ini bukan 180 derajat, bukan. Oke, dia mesti mau ambil keseluruhan dari sini sampai di sini. Oke, kenapa bukan 180 derajat, cikgu? Oke, ingat saja, jawaban dia tidak akan jadi 90, tidak akan jadi 180, tidak akan jadi 270, itu ngam-ngam di sinilah. Oke, untuk matematik modern. Oke, baik. So, dia akan jadi, kalau ambil sini, cikgu cakap tidak beli 180. Oke, apa yang kita buat? Kita ambil semua inilah, tambah sahaja. Jadi 180 derajat tambah 65. Oke, akhirnya kita akan dapat 245 derajat. Oke, baik. Itu adalah contoh bagi B. Boleh perhatikan di sini ya. 245 derajat. Mana silapnya cikgu tadi? 200, betul lah. Oke. Baik, untuk C, coba perhatikan lah. Cikgu padam dahulu soalan E ini. Oke, baik. Oke, tidak apa. Kita ambil balik soalan ini. Kita bincangkan soalan terakhir, yaitu soalan C. Oke, baik. Apa langkah yang pertama kalau kamu masih ingat? Oke, mula-mula. Oke, untuk soalan C, tangent theta sama dengan negatif 1.4826. Jadi langkah yang pertama, apa yang cikgu suruh tadi itu? Lukis dahulu, 2 kan? Sekuan tuh. Sebab dia ada 2 sudut. Oke. Baik, pertama sekali tengok dia punya tanda nih. Oke, tangent yang negatif. Oke, jadi di sini saya suka tengok kartun. Saya suka tengok kartun. Oke, jadi tangent sukuan yang negatif untuk tangent di sebelah mana? Ini semua positif. Yang ini, oke, 1. Oke, sukuan yang kedua ini positif untuk tangent, dan di sinilah dia negatif kan. Oke, kita lukis di sebelah sini lah. Begitu. Oke. Baik. Seterusnya apa yang kita buat? Ingat, ini adalah sudut rujukan sepadan dia yang melekat pada X. Oke. Jadi, apa yang kita buat? Oke, kita mau cari nilai theta. So, kita pindahkan tangent ke sebelah, dia akan jadi tangent songsangan bagi, jangan ambil negatif, 1.4826. Oke, tekan kalkulator. Mana suruh kalkulator coba. Ini bertapuk dah. Oke. So, tekan kalkulator. Shift. Songsangan bagi tangent. 1.4826 tutup kurungan. Jawaban dia adalah 56 derajat. Oke, itu adalah sudut rujukan sepadan. Oke, 56 derajat. 56 derajat sudut rujukan sepadan. Baik, kalau kita tahu sini adalah 56 derajat dan di sini juga adalah sama dengan 56 derajat. Ingat, macam mana cara mau cari sudutnya? Oke, untuk mencari sudutnya, dari sini kita lukis sampai di sini. Oke. Ingat, sudut dia adalah yang tidak mungkin 180 derajat. Kalau kita ambil semua ini 180 kan. Jadi yang inilah sudut dia nih. Jadi macam mana mau cari 180 derajat tolak 56 derajat. Oke. Jadi berapa jawaban ini? 124 derajat. 124 derajat. Oke. Baik, ini adalah sudut yang pertama. Maka theta sama juga dengan 124 derajat. Oke. Yang satu lagi, oke, dia berada di sebelah sini. Oke, kasih jalan dulu. Jalan sampai dia jumpa. Oke. Adakah saya mau ambil sudut ini, cikgu? Sebagai sudut dia? Iya, betul. Oke. Ingat, kita ambil operasi tambah dan tolak sahaja. Itu saja, 2 operasi. Sama ada 180 tambah ataupun 270 tambah,
360 tolak kah, dan sebagainya. Tambah dan tolak saja. Yang penting dia tidak akan jadi 90, tidak akan jadi 180, dia tidak akan jadi 270 dan 360 jawaban tuh. Oke, untuk matematik modern. Baik. So, apa yang kita buat untuk dapat jawaban yang di sinilah kan? Oke, macam mana kita mencari yang merah tuh? 360 derajat lah. Kita tolak dengan 56 derajat. Maka kita akan dapat berapa ini? 304 derajat. So, itulah jawabannya. Oke, 304 derajat. Oke, kita rujuk balik contoh di buku teks. Oke. Ini dia. Oke. So, 1, 2, 4 cikgu tinggal dulu ya. 1, 2, 4, 304. Oke, betul lah. Oke. Jadi itulah cara macam mana untuk kita selesaikan. Oke. Baik, dalam langkah kerja untuk peperiksaan, kalau ianya keluar di kertas 2, oke, tidak perlu risau. Yang ini langkah kerja dia, ini kamu tidak perlulah kasih tunjuk. Oke, ini tidak perlu. Dan ini pun tidak perlulah. Oke, yang penting kamu tahu yang ini semua ini ada. Oke, bolehlah dapat markah pun. Bergambar aja, tidak perlu tunjuk. Boleh buat di kertas lain. Tapi macam mana kalau kamu mau juga buat di sana? Boleh buat di tepi, tapi langkah kerja di sini mesti mau adalah, ya. Oke. Jadi dengan itu cikgu tamatkan sesi pembelajaran kita pada hari ini, kelas. Oke, ini habis sudah. Oke, baik. Nanti sila rujuk. Cikgu mau kamu buat latih kendiri. Tengok di sini. Ini untuk masa kelas lah sepatutnya. Kan biasa kalau cikgu buat kelas, ada cikgu suruh membuat latihan pemahaman kan. So, latih kendiri 6.1C. Oke. Tolong buat soalan E, soalan I, soalan F. Itu saja 3 nih. Oke. Soalan nomor 2 tidak perlu. E, I, dan F. Dan 6.1D. Oke. Tolong buat E, I, dan I. Oke, itu 6 soalan untuk latih kendiri. Kemudian nanti rujuk Google Form cikgu, ada cikgu nyatakan muka surat kerja rumah kamu di buku kerja. Tidak perlu risau, cikgu tidak suruh kamu hantar hari ini juga. Oke, kamu ada peluang hantar semua kerja rumah di sepanjang minggu ini, yaitu sehingga hari, kalau boleh sebelum hari Sabtu lah. Oke. So, buat semua kerja rumah, yang penting buat. Oke, jangan cakap, cikgu suruh hantar hari ini. Tidak, bukan hari ini juga saya suruh hantar. Yang penting buat. So, saya akan tunggu kamu punya kerja rumah sebelum hari sebelum hari Sabtu ya. Jadi, maka dengan itu, cikgu akan tamatkan sesi pembelajaran kita pada hari ini, yaitu kita telah habiskan 2 tajuk ya. Oke, sekian dan terima kasih.